Whatalu whatu sa moa lo watunu pelele ni tsaiau. Manatu, sa tato iai se amatanga le lei o sauninga o le sapati o le atua e nei asu. Whatalofa mwhawhero i atua i tai Iesu o tātou malo. Le tapu ainga tamba manai tina mātutua. O lo tapua i o tātou whaiva i aso taitasi. Ai ale au whainga luenga tatofi le atua. O lo whanono manu a wase manuia mo sa moa a tai au. Ai o maia, se i tātou tapua i atu i le atua. O am whai o na whatonu ina, le nei sauninga lotu i lalo le taitainga. A le sunga le presidente le steki, le sunga ia presidente tia whau. Mātou whatasi atu ai runga nei, malona soani mua, le sunga ia presidente Selawe. O le taitai vi inga o le nei sauninga, o le tamaitai ia ma Keriso Selawe. O le tātou tā o Keni, o le tina ia tupulua o livi. O le amataina le nei sauninga le veinga o saunia le au whaipese a maea o te wala watu ma le nganga whaaloalo le sunga le Peteriaka, le sunga ia koramanu me walua pau na te saunia le talo amataina i le nei sauninga. A maea le talo amata o le avanoa momua le nei sauninga o le asa no iai le sunga le sosani momua le sunga ia presidente Selawe. A mai aso na vanoa o na soa ilea ma le pese whai launga ua sao nie lau whai pese. A mai alea o le avanoa whapitro le nei sauninga o le asa no iai le presidente o le tātou state le presidente ia tia whau. O na whaiwina leo le nei sauninga le veinga o sao nia le au whaipese. O le talo whaiu, o le whaletua o le presidente, le tina ia taawale tia whau. Lo mātou ta mai o langi. Ua mātou mo whialawa le ne yaso o na o lauta i te inga. Lo lātou soifua mo le mātou wola.
O mātou mau ai lei tu la tāua. Mātou te whātaunui nai, sauni ngā lotu, moli atu ai, se whi au, molo na mātou atunua Samoa. Pāwhtai o na o lau puipuinga si o mātou atunua nei vai tau o lo longa ma. Tau susui inga ia sa uma o la mātou o langa. O lea o mātou maua pēa le saonga le mū, ma le file mū i si o mātou atunua. Pāwhtai tele te mā ono se mātou atunu pele o Samoa o mātou au mawai i lona saonga le mū ma le file mū. Pāwhtai ono mātou tai whaana mālo maulu mtāanga luenga se ese lo lātou tau mawhaia se manuia whaale tino mo se o mātou atunu. Pāwhtai whoi ono tai o lau Ekalesia ai mai se o tai o so lava se whatawhai tau langa i tono se o mātou atunu. O lo lātou whina se manuia whaaleanganga mo mātou tangata. Whāwhtai mawalunga o le taulanga tangiola o lo walo i Iesu Keriso na saunia mo i mātou o le whanau whaatamala ma le whaaleton. Whāwhtai tele lo mātou tamā ma wau me alofa ma whamlianga se ese o e whamunina ai ma mātou atunu o e maise o ainga ma tangata taito tasi o Samoa. O mātou atu i o ruma lei tu la tamā whaamole. Au ina mai lo ngangai mawhutaina i mātou, ma mātou whengai ai ma le Faigalotu. Ia mana lau upu le nei tu la. La tau o mātou tai o la launga ina, la upu whalengang. Na iai lo mana i na ia tofu, la ngona e whinangalo tai tuatasi. Se o mātou atunu o Samoa. Se upu ina ia vea lea o se fatu le lei a wā lo mātou wola whalengang. Whamanuia tai o lo mātou atunu. Whamanuia foi so lava se Ekalesia i Samoa. Whamanuia e o mawhatia ma pupuanga tia. A le ngā tailea, whamanuia i lātou i aio maotanga singase na e iai au whamlianga o e foi o i whare puipui. Whamanuia i lātou i na e whai o na lātou maua la ngona lei mai a sāla mō whamahoni foi ni whare tonu sa whapea o na whengai ai. Whamanuia mātou sauninga nei. Nei a mātou mō pēa le nganga, i whalongolongo, i a maua se awa onga taua. Ina ia e la unga atu, i whina ngalo lo mātou tonu o Samoa. Na ia mawhai o na maua le nofo whalwhani. Ta ngata taito tasi o ainga. Na ia mwhai o na mātou maua se atunu u toa while mū. Mātou talo te oel tamā. E iai o mātou whale tonu, te leo mātou se o luma, alofa mwha maa ngalo i mātou. Whamunia foi pulenga o le TV, o lo o whapena o na pueina le nei sauni ngalotu. Mātou talo leo mātou wala au atuai, le ngangalotu maulalo, sua foi Iesu Keriso. Amen. O te whatalofa Samoa e lau whaafonga tāpua i le nei a whiawhi. A o whaifo le lao le tau whiawhi le nei tau sanga. Lua awhe e lua sifulma le lima. O te whatalofa atu i lo watunu pele mai lawa i o na taitai. E o lawa i se au pito titi, tālofa lawa. La le so poloa whaalupe whili mafua so mātou leo. Ala solina al seunga masopolangi le tapuitea. A o ala le mafuali i lau whasausaunga Samoa. Manatu foi o se teimi tau o tele le nei e toi manatu ai i le lofa tau muli le atua. Mai lava i la matanga le nei tau sanga. Se ia tau nuu mai le nei e fiafi. O le autua se launga
o lo maua i le tusi whaitau mai le whenga inga fau. I le tusi o mātai o lona mata upo e lua sifulu ma le lua, lona whau upo e tolu sifulu ma le ono. Se o le whau upo e tolu sifulu ma le iwa. Ia lo whātu i le li ilo watua ma lo loto atoa, ma lo nganga atoa, ma lo mawhau whau atoa. O le polo inga mua mua le nā ma le siri. Ai whapena fo i le luna lua, i lo whātu i le lua te tua oi e pei o oe lava i ate oe. O lau tua ni mawhau whaunga, tātou walo lo whātu e pei o nā lo whātu Keriso. A o atu Iesu lo tātou whaola le nei lo langi. Sa whaau pēo na lātou iei whaatasi mai lātou e sa ta ua o le autu si upu ma le au wharaseira. O e sa le au noa na lātou tui nātou pēo whasili tofu tofo i ateia. O stasi la aso na whasili ai se li ilo ia i a Iesu Keriso le au a oe o whea le tū la whono e upito sili o tū la whono uma. O te manatu o le nā taimi ua te tau na le lavalo tātou ali i le whasili so. Pe tai lo whamawina e matei o le tali sa tali atua i Iesu. Ie lo whātu i le li i lo atua ma lo loto atoa. Ma lo nganga atoa ma lo mawhau atoa. O le polo inga mua mua le nā ma le sili. Ai whapena foi le lo na lua. Ie lo whātu i le lua te tua oi e pei o oi lava i ate oi. Pe tai o lo whamawina e mareko le whai unga le whetaleinga le whaola e whapea. Mai le ai se isi tu la fono e sili atu. Ele aise se le tali al matai. O ana ngai inga uma o ni moli maui ina upu mo whātununga. Saia whaali atu lo nā lo whamoni le atua. E ala le soifu ai se soifu anga mau ai. Ma whaalo alo ngia lana misiona. Sa le se whamau lunga, sa le whawhewheteina, sa le aise le whamaoni. Pe tai sa whaalia lona loto mau lalo, lona whamaoni au noa masi pepelo. Au whea ngai o ia mpuapo ngai ke Tesema nei. Sa ia whea ngai i maniti ngā matautia. Pe tai sa ia whaalia se whateita ingo le lofa moni, ma le o ongo le atotoa. Ina o ia whetalai, lo tama, a e whina ngalo iai e a esele ne ipu i a te au. Ai au le whaialo u loto a o lo whina ngalo. Ina misiona atoa Iesu Keriso, sa ia whamalo loina e mamai. Whapupula tau waso, whaasawa wali e pipili ma whaalongo e sa tutuli. Sa ia o ao le whaamangolonga e ala i le whaamangalo atu. Sa ia o ao le alofa e ala i le alofa atu. Sa ia o ao le alofa whaale atua e ala i le tuina atu o ia lava. Sa o ao Iesu Keriso e ala i whataitainga. A tātou sua le loto le soifuanga o le whaola, a tātou te langona te aito tasi, upo le pese sa tu sia se whatu pese whapea. O te tū ma ofo i le lofa sa ofo i na mai e Iesu moa. Ma le iloa le ala na lofa i o ia i atea. O te ngatete i le iloa sa whaalawa au o ia moa au. O se e anga sala ni ia puapua ngā tia ma maliu ai moa. I whati nongo lo tātou alofa atu o ngana o miai fo i leo fo i nā atu o tātou wola e pei o na whaia Keriso. A o whi nau o tātou tua a o lango mau mai tia sai se malo tu to tasi o Samoa. Sa lato i loe le whaingo whi. Ai sa whi nau lava e la fua i e le soi fua ma leola. A wawa mauti noa i le loto ma taritonu e sauni e le atua lo tātou saolo tonga. Ele i vale le tō whasa ili anei o tātou mātua. O wāsa lato i loa le alofa ma le wha maoni o le atua. Pe tai o le malosi ma le alofa fo i lea sa tau whapupula atu e paulo i ati mo teo. I le tau ngā ngai fo le lao lo na soifua. I au le wha vai vai le wala awina o tō fiai. I a le matau lea ngaina le ngā luenga. Ma ia ngā waia o atu inu ese. Kai mai paulo. O le mea lea ua ti ngaina ia o ia mea. A o te le malawa. O wau o loa o ia o whātua tua iai. I le tosi le lua ti mo teo le mta upu mo mua.
Na toi tusi ai e Paulo se tusi ia Timoteo. O taimi whaingatai o le ngā luenga le apostolo. O le tusi muli foi le a Paulo me le whale pui Roma. A o le i fasi o tia o ia wha mātuo. Ua whana nati mea uma. O na ua wha fua se i o na toe pu e la apostolo. O matu o le whale pui. Ua le foi se isi awa noa. E fe so o ta iai ma le auso. A ua le toe maua se sa o lo tonga e toe tatala ai. Ua no foto atasi le potu malu ulu. Ua le ise taimi e au mai eini ana tusi ma pau e tusi ai. Ai mai se o sona ofu e tala whiaunga ma le malu ulu. Tala o whai. Sa whanau nau e fia maua se whilo inga ma le atali i whale anganga. A o le ioti, peitai. Ua le i maua mai e Timoteo o lava i lona oti. O whatope tope o na whasi o tia le apostol. E wila ina o oti o Paulo. Ai wo o mai o tātou teimi ma o ngā tūpulanga le tāu o le whangu ma le whaala i au. O le au ona i o tātou whaiva matiute. Ma tātou mōni mau o le tala le lei. Ma lo tātou soifua ngā lue. O lo manino mo onga le apostolo mo le atali i whale anganga. Ia te le sona loto e tū mawai upu uma sa o atu e Paulo i ate ia. Ia le whaamatauina i ti ngā le ngā luenga. Ia mea pua po ngā luenga ma mea sua malia ia so uma. Au le to i lalo le maa. Ia tupu mai le sawa aina le tau masua sua le upu o le olo tanga. Ia selo ia te ia whaafi tauli malu i tau o le ngā luenga. Ina o moni lo na lofa i le na tongi o la ina o ia. O le whamalosi leo whaipe nei malongo tangitangi i loto leo Kerisiano. O wā o tātou o tangata ngā lulue i asa uma. Se ae maa ai le tala le leia le alii. Ele ta taona alo leo pumoni so stangata. O ai tātou te whewhewe ai, pe a whai o Iesu Keriso le a o lo tātou talitonu. Samoa. O le whamaoni o le tala le lei, ua whapei o le lulu e lele ai valo ia i au. E o lava i mea uma, ua na wheta lai Iesu. E ino sia foi o to e tangata uma ono lo wingoa. Satu sia e se tu stala e whapea. E na nganga i folo la i tau a fiafi tai tasi le ai o sateleki. E tu ua e tangata whai ngā luenga o lantou whale whai ngā luenga. Maanga i atu i whaataunga le a fiafi o ta ua o le whaataunga i whamalama. Window shopping. Sa iei fo i maia le nā fiafi. I le nā so lulu o whanga solo na mata. Sa whafo se o le tui lumo o se whaloloa mātango fie fausi ai mea whale. Ele o mea whale teu wina sa tō sina ai lano vai po tō ngā la mepa teu wina o lo tau i lunga. Peitai, sa tō sina lano vai le teu anu o le whamalama tau matau. O lo tū si ai se whaasile si langa la i titi e whapea. Mana o mia ni tangata finisi. Finishers wanted. O lo no winga o lo mana o mia ni whale o loan tangata o lo i eito mai ma le angava. E wha mai ai mea whale mo le whaatauina i se atu. Mana o mia ni finisi. Na tū mau pen mawhau whautu stala ni nā lava whaupunga. Mana o mia ni finisi. A o wha solo hana ngā luenga le nā aso. I le soifuanga. E wha pēnā fo i pisinisi. O lo iei pēa ia so umale nā mana onga mo i tātou. Mo i lātou wa ta ua o finisi. Ele tō tele le a whai. A o lātou mana onga o mana o mia. E mā wae a tō fo ilo lātou sao. Mai lava le amatanga o mai le temi nei. O le fisili au tū ele itali na lava e o lo tau fituli le tau fitulinga le o langa. Pē tātou te tau nuu pele ai. Ele tu una i tātou e au noa ma staita inga. O lo ia ile tu spaia ni whātaita inga mani le sona. E taita ina ma taiala i tātou ina ia vea mani fi nisi le lei. Tātou te whaalolong ia i lātou sa tau nuu. Ai whanoa noa fo ia i lātou o e sa whaavai ma le tau nuu. O ni fi nisi le lei foi. O ni fi nisi e lei maea ma le lei. E tu se whai launga. Lo ta ua le poto Solomona wa o lo fo i lalo le la wa le sini le tau sini onga. E ua tele o vave. O le malo le taua e u malo losi.
Pamatai le i whātau upol poto Solomon e lon tamao tāwita. Na wawe na lau ilo tāwita ma ave ma pele ia Israelu i le amatanga o lana no fua inga. Peita ina to i lalo i le la le lei o Patistepa. Tā lofa. Na amata le lei lana tu unga peitai. Na tau tewa mo oa ina le maea ma avea o se finisi le lei. Ai ale i mau oa na aluane ia Iesu malfisili. Le awa o le ie, o le ase mea le lei o te whaini o maua le ola e whawa. Ai no whetalai Iesu, alu ma whaatau atu au mea uma i le avatu ai e mātitiwa. Ai mai le tala, na alu ese o ia ma le tinga. Sa ia tau tewa foi ma le maia, o le o se fi nisi le lei foi. E mana tua foi uta, e le o se fi nisi le lei foi. Aua, na mata o avea maso o Iesu Keriso, ai uane o ia whaalata lo nali. Lomul mau foltus pa ia nisi o fi nisi le lei, ai ale tala ia iopu, sa o ia te ia ni tofonga i o na puapua ngā. O ana mea tō tino malona ai ngā mai ana uoe o lava i lo na tō alua. Ai le unga whai mai opu, o le langi le mō ni mau ia te a. Wau o ilolo soifua le na te tongi o laina au. Ele i tau tewa iopu, o ia lava o se finisi le lei. O Paulo o se whāteita inga mawa e fōi o se tangata finisi le lei. Ma ia Saulo se ia suia ia Paulo, mai se tangata anga sala e vea ma tangata Paia. Ai le taunu unga lana misiona, na ia whape ai. Wa o tau le lei, o iu ia te au le tau sinionga. Pe ia o iopu, e whape nā fōi Paulo, o ni finisi le lei. O le mea moni Samoa, o tātou loa nei, e toa tele tangata amata, e toa i titi tangata finisi. Beginners are many, but finishers are few. O tātou iai le tau fiofia le tau sanga lua olu lima. O tā whātātau le tau sanga fōu. O whātau muawa lo sa Samoa i le amatanga o le tau sanga fōu. O le amatanga fōu i o le ngā luenga ma tiu te whai pēa o le soifua whaale tino ma le whaale ngā. O le wala ulia Samoa, a vea le tausanga fōu o se tausanga e tai alai o tātou wōlanga i le alofa, e pei o na whetalai le whaola, alofa i le atua, alofa i lautua oi, e a vea ai tātou mani finisi le lei le tauwhetu linga o le nei ola. Manuia le tausanga fōu i le suafa Iesu Keriso. Amen.
Sa moa si o tātou atu nupere. O tātou iai le tau afiafi o le lua o lua lima. Tēone na Iesu tātou ulufale atu i le tai au sengi o le lua o lua ono. Waulangona ina le whaamania ina mo le ia wanoa tāua. E launga atu ai ma whaasoa atu ai. E o tātou iai i le vaitau o le whaamana tuina o se mea o sili sili. O na mamalu na tupu le tala whaasolpito o tangata soifua. O le afia mai lea o le alo le atua i le rarolangi. E au tātou toe tū mo tātou toe tō manatu. I le amatanga o le tātou sāwalinga mai le amatanga o le nei tausanga. O se mea e ofo ai le lotu. E ofo ngia fua ngata mai a le atua i lana whanau. Wa o nisi o taimi wa le lei. O nisi fo i o taimi wa wha le lei. O taimi o le ata, o le taimi fo i o le wha noa noa. Wo tātou iai i se lalolangi whaingata. I le taimi o le lui tauina o lo tātou wola wha atua tua. Tātou te mana tua i fo i le nei taimi. Nisi o ta maa matina. O uso matua whaafine a maise o tātou whanau pele. Ua whai langi le fōlaunga. Ia iai le wha maa whanwhananga. A le alii a inga wō mai masani. Ai usoi matua whaafine, sa moa se o tātou watu nuu. O le whaitawina o tātou whaamanianga. Ua sili atu lea na ilolo tātou toi tala noa ina. O whaafi tāuli na ui mai eila tātou savalinga. O le loto whaafetai. E au mai ea te tātou se whaamoe moenga. O se waainga sili ma le oli o le olanga le nei. O le nā loto whaafetai o le au mai le tele ma le anoa i o whaamanianga. E ma whai o na au mai le fia i o tātou wolanga. O le malolo ina le lei o tātou tino. A toa ma o tātou mawhauwhau. Whai mai upo le atu nuu. Sa moa o le fili e tali ala. O le laupula a fo i e whaapa i a mata. O te mua i whaaturo watu ai si o tātou watu nuu. I le mamalu o si o tātou watu nuu. Whaafonga mai ma sila mai. I le nei tapua inga. E whaautu se langona. E whaasoa, e whaamalosi au mo i tātou. Mai le whea ngai ngafou. I le mua i o ane no lona tā upu e whaa. Au lona whai upu e iwa, se ia wha ngata mai le se fulu. E wha pia lona whai tau wina. O le mea lava le nei wa wha alia mai ai le alofa o le atua ia te i tātou. Ina ua au ina mai le atua lo nalo e toa tasi le lalolangi. Ina ia tātou wola ia te ia. O le alofa lava le nei e le ona ua tātou alofa i le atua. A ua alofa mai o ia ia te i tātou. Wana awina mai fo ilo na alo. O le tongiola mo tātou wangsala. O tū masani o le kerisi masi ma le tausanga fōu. Tātou te whamana tuina i anga nuu ma maa lo le nei lalo langi. Ini awala winga ese ma o fongia. Ai ole langona lava e tasi. Ole anganga lava e tasi. Ole whaamana tuina o le soifua mai o Keriso lo tātou tupu. Lo tātou whaala ei au. Whio ta iai langona o le loto whaatai. E ano noa i upu e whaamatala ina ai langona o le nei vaitau. E le mua i o ane o lona mta upu e whaape o no whaitau ina. O lo au mai aini la ngona Samoa o te fia whaasoa whaatasi ba outou. O le alofa. O le alofa. O le alofa le iu leo le atua na ia awina mai ailo na alo pele to tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. Le alofa lea whai mai e Paia. Le alofa whai mai e tu mau e o i le whavavau. Le alofa e solo ia ese ai fe ese a inga. Le alofa whai mai e apa atu. Na te si ilunga e wa vai. Le alofa e whaamanga lo atu.
Le alofa na te wha manu i atu. Na te le wha tangaina se wha i tu au. Ma le wha i longa lani. Le alofa i loa o na ia wha ma whanawhana atu. E anga alofa i le wha luma luma. E le wha i longa tangata i le wha sausili. Sa moa i tu ai ngā alofa nei. O loo wala au lia i tātou. Ina ia avea ai tātou mani tangata nu ulele. Ma avea ai tātou mani so o Keriso. Atonu e le mawhai ono tātou atina ina se ato atoanga atoa. O le alofa Paia i le olanga nei. Ai avea, ai mawhai ona avea le nei vai tau. E sili atu na ilo se isi lava taini. Pe a whai tātou te liliu ato atu. Liliu atu o tātou loto. Liliu atu o tātou mawhauwhaunga uma. I le soifua mai o le whaola o lo tātou tongiola. Sa soifua mai i se whale manu. Sa ta oto i se whaatanoa vau. Ua sa le aiso nā wanoa i le whale tali mālo. I se taimi fo i mulmuli ane le ima mau. Sa avea o na mātua whale tino, Maria ma Iosefa, o ni tangata nu usuru whai. Sa sosola ese mai ai kupito, ina ia sa ili se puipuinga mai le sau wao he rota. I taimi fo i o lana au nana i tangata lau teli. Sa sawa vali whaatasi le whaola ma tangata ma whatia. O i lātou sa fia ai, o i lātou sa fia whinu, ai le ngata i lea o e mamai. Sa whaatu mulia o naso i au nanga le whaatua o ia, ona o lona lofa muti vale. Sa ia fio e wholofola atu tala le e matativa. Sa ia vi ia le whawhine mativa u oti lana tane. I lona mativa sa lafo ana tupe iti e lua i to tonu o le mea e tuu ai tupe a iutaia. I se tasi fo i ana sa vali o na au soo. Sa ia whaapea atu. O lo tātou lava whaolatanga. E whaalango i le auwala tātou te tauli maisi. Ai mai se lava i lātou wa whaasino atu. O e iti ma whaatau waa. Awa na whai o tau se tasi o i lātou nā sa ia whetalai mai. O au lava lea o tau whai ai ai. O soi matou whawhine. O lea lava tū langa o tātou iai. O ato whinga o wala awina iai tātou. O i tātou uma o ni tangata atu vale o ni tangata aisi. Ai tātou te lango ina. Le tā ua o le fuafuanga o le fia le tamawhalangi. E ala i le taulanga tongiola Keriso, o le tātou whaola. O tātou maua i se whaamoemoenga o le whaola tanga ma le fia. O le nā mea alofa Paia ua walau ia i tātou i o tātou tausipoloa inga le atua. A apa atu ma le anga alofa i a le atou o si o mia i tātou. Tusa lava po a mea ua foa ina ma i le atua i ate i tātou. Tusa lava fo i pe na o ni nai po toi o nuti ngā mea. Tātou te whaasoa atu pea ma le fia. Tātou te whaasoa atu fo i ma le fia i e mawhatia ma e matitiva. Ma se whailoanga, lo tātou loto whaafitai mo le tausamaanga whaaleanganga. Ua saunia i le li i mo i tātou. O tātou iai mo tātou fia i se vai tau i mo li, o musika, o mea lofa ese. Tātou te tau lima, ma tātou tuli matai, ini tau mawhainga ese ina ia au mai ai le anganga o Kerisimasi. Na ia o tātou maua atili ai, le whaama maluina o le Kerisimasi. O walauina i tātou ina i o tātou whaia tau mawhainga uma, ina ia avea i tātou ma e alolo whaatu, whaapei o na whaia i Keriso. O lana whetalainga, alofa atu le tasi le isi, e pei o na o alofa atu i ate o tou. Mai le ei lava se isi whaataita inga sili. Nai lo ana ia whaataita inga, ma ana ia au nanga. E moni lava le waloanga Isaia. A wāua whanau mai mo i tātou le tama. Ua fōina mai mo i tātou le atali i eilona ua le malo. E ingoa fo i o ia o le sili ese o le whaipule, o le atua malosi o le tamafa vavau, o le alii o le file mu. O le alii o le file mu. O ka se anoa ma matango fie o le whalaninga o le whaola.
Tataua fo le tusi o Isaia. Le matangofia I lunga o maunga o vai o le ua fai mai le tala lilei. O le longo mai le manuia. O soi matua whawhini. Se o tātou atunu upele Samoa. O ai nei tangata matangofia longo mai le manuia ma le file mu. Aua nei ngalu. Mana tua na tau tino mai le whaola yon au so I Kalileia. Malau elo nu mau e whapea. Amu ia e whatupuina le file mu. Awai tā ua I la tau o atali o le atua. O le whatupuina o le file mu. O le winga wha Keriso lea o tātou mana o mia moni lava. Ine le nei lalo langi pa u. Ina ia vea I tātou whapei o ia. Whape feo na vea I tātou ma e whatupuina le file mu. E mawhai ono tātou ati na ele na winga wha Keriso. E ala ilo tātou alolofa atu ia I lātou o vangaia I tātou. Mawhai ma leanga lele I lātou tusa lava. Pe ono whaati ngā ma whao ngā I tātou. Sa o mai Elisaia le mta upu wha vai le nei. Pa mai na ua au ina atu le tupo Suria. Ana au tau e pu e whapangata mai o ia. Sa o lātou si o mia le a ai le po. Ina ua ala ele au na tala voua Elisaia li tai au. Sa ia wa aia le mano o solo whanua makariota. Ili watu Elisaia ma whape atu. Lea li ie. Lea nei la mātou mea a whai. Una tali mai leo lea li Elisaia aua e te whiwhi. Aua e to tele wa ia te I lātou. Na ie wa ia te I tātou. Ole atu leo Elisaia lea li. E whaapupula mata o lana au na ua whiwhi. Sawa aia le tau lea lea. Ua whaatumulia le maunga. I solo whanua ma kauriota afi. O lātou vangavanga ia le perfeta le li o Isaia. Ua malamanama nei o ia. O loo ia Elisaia se mana. E sili atu na I lo le au tau. A le tupo Suria. Ai whapewhea Samoa. O na ia whao ngā ina le nā mana. Tatalo Elisaia ma le whaatua ma ole atu I le li. Ina ia whaatau aso ina mata o lātou fili. O na taita ina lea Elisaia I Samaria. Sa tu tatalo po Elisaia se I whaapupula mata o lātou nei. Ma o lātou I loa ai. O lātou I totonu o Samaria. Sisi lātou le tupo Israelu sa ia whai atu I Elisaia. Se nai a mātou fasi ate I lātou. Mai le tali al profeta le li aua. Au mai ni mea ai e whawhanga ai. Una toyo leo I lātou I lo lātou tupu. A tonu tātou te manatu Samoa. Sa te tau ana whasi o te Elisaia ma Israel. Wa o lea sao mai e whaasanga tau. O lea sao mai e pu el profeta le li. Ai ma eu le whaatulangana. Ma eu le mea na whaia le tangata o le li. Ma eu le mea na whaia le tangata moni lava ua liwa moni. Ma le anganga o le tausia ina o le file mu. E le fia tau I atu le leanga I le leanga. Whai mai Elisaia, lau mai ni mea ai mani vai. A ai ma feinu ia ma ona. Ai le angata I lea. Sa o lātou sau nia mea ai teli e ave ma le tupo Suria. Una le toyo mai ai leo au tau a Suria. Se ngai o inga whai ngō fia o le anga le lei ma le file mu. Na whaavai ina ai le file mu ma I taua ma whewaiwai inga. Le tusi o whata oto. Whai mai awhia fia I ova I alo tangata. O na whaatupu ina lea e ia o le lenga maia. Ma e ita ia te ia. E tātou te ai atu le tausia ina o le file mu I le taulanga tungi o la Keriso. Feta lai le whaola I ona au soo. O te tu ina atu ia te outou lo file mu. O lo file mu o te avatu ia te outou. O te le avatu whaapeo na avatu le lalolangi. Samoa le atu nupele. O le wala ulia mo I tātou. I lo tātou iai le whaamamaluino le nei sāpati. Le sāpati Paia o le li o se sāpati muli o le nei tausanga. Tātou te avea o se sāpati o le ale ngalo I o tātou roto. Pe a whai tātou te liwa moni. A vea mani so o moni o le whaola. A wao le mea lea I loa ai e tangata o so o outou.
pe a fai tātou te whialawhani. E le upu whaalangi e whapea. Once you replace negative thoughts with positive ones, you will start having positive results. E o taura i atu ia Keriso, ma lana taulanga tong yola. Le avea lea maliwa muni i o tātou tangata. Avea lo tātou iai le nei vai tau tātou te whamamaluina moni lava lona fio mai le larolangi. Whamamaluina e ala i le lofa, pe ona ia lofa mai ai. A apa atu, le anga lofa, whamalolo e mamai, whapupula i e tau aso, whasasava vali e pipili, whawhanga i e fia ai ma fia whengi. Whaia e ala i upu ma whaatinonga. Ai awani avea i tātou ma e ua na o lau mutu. Le ale tūlanga o tātou iai le nei taimu. Le ale tūlanga sa tātou iai le tātou sāvalinga o le nei tau sanga. Tātou a mata nei loa. Tātou a mata le noa o na whaia se liua moni o tātou tangata. Anga le lei te isi atu. Wha ma ngalo atu a tili. Wha i tia le wha masino atu. Le tusi lima ma le tau whai. A ia maua le loto whawhetai. Le loto maua lalo. Le anga alofa. Tau sia le file mu. Ma ia tātou whialawhani. I le mua i ane o lonum tāu koe whāwha i koe suma lua. Whai mai. I le iwa aia lava le atua e se tasi. Ai a tātou whialawhani. Ua tu mau le atua i to tonu ia te i tātou. Ua ato atoa ko ilo nā lofa ia te i tātou. Sa moa le atunu pele. O le Keriso masi e le na o le whaamana tuina o le ala nā fio mai e le whaola i le rarolangi. Ai whape nā fo ilo tātou i loa tinu. Po o ai moni lava o ia. Lo tātou alii ma lo tātou whaola o Iesu Keriso. Ai mai seo le mafuaanga na fia mai ai o ia le nei lalolangi. Le mafuaanga na ia tu ua ailo na mamalu le tūtau ma tau o lona tamā. Ai ia talia lo na vala aulia. Ona o lona ususitai ma lo na alofa ia te i tātou. Whamanuia le alii seo tātou atu nu pele Samoa. Mai lava i tai whale Ekalesia. Tai whale malo. O ti nā matamā matutua. Le loa se o tātou atunu, ai mai se, o le tupulanga whai ai. Manuia tele le Keriso masi ma le tau sanga fōu. Ia iai le file mu, me le alofa muti vale o le li, i se o tātou atunu. I le suafa o Iesu Keriso. Amen.
mātou ta mā Paia e loa fia ilo ngāra lava lani. So ona fia fia o mātou loto mo mātou mā whau mātou te whawhai atu le whawhatai e te oe. Mātou whawhatai ta mā, ono loa nganga sa mawhatai nei mātou o mātou whiana e fwoi. Mal mātou sauninga le nei tūla fiafi. Mātou whawhatai, no lo whamaloanga le leia te mātou i nei fwoi vai aso o mai atu. Sa tō futangata malana i ati a e ane ngata fwoi lea o lo mātou o iai. I le whamana tuina o le aso na soifua mai ai lo walupele o Iesu Keriso. Mātou te whawhatai no mātou tue tū vai mai fwoi le aso sa whai o le nei fwoi tausanga. E ui le so wā o whaingata o lu i tau e le ngata fwoi lea o whaalawe whau le nei soifuanga. Ai whaafatai ta mai lo walofa maloanga le lei. Ua mwhai o ne utu e teita ina mai le soifua o mātou. Ta mao tina mātutua o sio mātou atu no pele o sa moa i le nei tūla. Mātou whaafatai ta mai. Iau sa vali musuia na whaapenao na mana waina o mātou taitai. Mātou te whaamoe moe. I le mana lilo lo nganga Paia ina ia whaamatala loto ia ayu whina ngalo. Le ngata fo i lea. Ina ia peo se whātua pa ui se ele le ina ia tūpu maola. Ma ia whai mau mātou woso. Le mātou whainga malanga i le whai ungo le nei fo i tausanga. Anga i atu le nā tausanga fōu. Mātou te talu ta maa se ia whamanuia i o mātou taitai whale mālo. Mai lava i o nāo se ia o i o nei. Ia e whamanuia i taitai o Ekalesia i so o lava se whatawhai taulanga. I la tōlo o whanau no manua wa lava se manuia o sio mātou atu no upele o Samoa. Whamanuia taitu atasi a te i mātou. Mai lava i maunga te tele se ia Paia na i mātou whanau iti. Mātou te talo ta māmua au mamuri au ina pēa i mātou i lo wanga le lei. I toe aso to toe o le nei tausanga. Mo moli atu aile soifua. O se o mātou atu no pele o Samoa, mātou maua se tausanga fōu fia, ma se tausanga fōu manuia, mai lau fio, fō i atu ai pēa li vi inga ia te oe. No mātou te talo lea, whaata se fō i male te talo li lau tono le loto le tangata lava ia whai ai pēa lau lava whina ngalo. Ai aua walawa lo mātou whaata wānau, le mātou o lenga lea tamā, ato ai malfia whaamangalo ino o mātou se o mātou whale tonu i o luma. Mātou te whai nei upo malava ma le angangalo lotu mawalalo. Ia la tulo lava suafo Iesu Keriso. Amen.